Laso cultural complex along abangke arlo festival do pusi pu. Laso festival kedo ke October, lason October last week lason alom si do pu. Lasi nanglitum haladak October ahut alom dunlote laso a-festival theklongpo. Adim dak thepik, latum Bodo cultural complex pina apot ladak Bodoland atum a-festival si dopo. Boro atum cultural aphuthak a-festival si latum padopo. Lasi adim lahelo yo thepik. Oh, lahai ke alangtum traditional ahem lo. Oh, lake Bagurumba pu a-complain do. Laso a-field ladak adang thevang along si latum festival kedo do pusi pu. Si mo apor hu nanglitum lang itum damlongpo. Ta non ke neli complex mate cultural complex pu nangpaklang pu. Ili Karbi Anglong ta lason sel, lason jongsi do puson te mesenji pulo. Non ahem thepik, adang thepik cultural complex ke. Diphu ta lason le selam te mesenji pulo. Jo labangke cultural alangtum ahem lo, hako ko Boro atum ahem lason lo jo. Chek pensi kekim phelang adip lason. Si non penang adang the-o nangghuri un-edet seta neli pu-en si nangpaklang pepri lo. Non neli ako kaprek nangpaklang pon thupo, non lapu penang phuri lo. Si dam penang ke ilong adim nanglitum aphan neli nangpaklang pon thupo. Lake non nelitum ladak mane bar lo, cultural complex bar si neli resort kimi nangpaklang ampo. Lapen non neli nangpaklang pon thi lake akimi resort keselam bom pu do. Ta pura develop pela. Jo, adung ke le lo, lake langroi do pu parai ke. Tovar pu parai langroi lo, ke lapu parai si resort kimi keselam do. Kangpui pu do. Ta resort non si selam bom la, resort ingpu pela. Jo langroi adang thepik, lang chinglu bang dopik, sangti kori tum do. Sangti mli dopik. Lang chonglu bang do bibi. Jo lalo resort kimi lo, dak. So resort kimi swimming pool do-i pusi pu. Seta non selam bom lo, cabin hui hui do, pupu cabin do, puta cabin do. Ho lapu ho pu bang swimming pool si selam pu, ho la do bang lim pu. Pu cabin. Lahai cabin lo yo. Anke hadak isi aklam do. Halaso aklam along abangke bar si selam pusi pu. Bar mane dance pepini dopo, program son dopo he. Lason pusi pu. Ta lake malik si chinilo, neli chini. Neli chini dele sitame bang lason pusi pu lahai jo. Jo. Dak lason do. Arum ke langli se titi pu apor ke mane langroi son hala. Pene barla apor ke de. Arum lang nangli se titi ta. Jo, lang tha. Adang the-o dak ta. Hala pu swimming pool dopo dak. এইটো আপোনাৰ কিবা এইফালে এই quarry পাব, বালু, পাথৰ চব। মানে এইটো চাম্পা পানী ক'ব লাগিব। চাম্পা পানী। ব্ৰিজ পাব এইলা। অ। সেইটো আমি এই ৰিজৰ্টে, নতুন ৰিজৰ্ট আছিলে নহয়? অ। এইটো নদী নেকি এইটো? নহয়, এইটো বেলেগ। বেলেগ ন? অ, অ। এইটো গঁৰাল। গঁৰাল। এইটো বেলেগ দি হয় আহে। অ। Non isi akimi resort nangpaklang. Langmepik, adang thepik. Jo. Family resort. Lake. আৰে, বাথৌ মানে এই মন্দিৰটো কয়। Bathou Kherai Family pusi pu. এইটো resort. মানে মন্দিৰৰ স্থান আৰু ন? অ, অ। So resort এটা ke বাথৌটো adang আমাৰ এই মন্দিৰটো, বাথৌ কয়। আৰু খেৰাই এটা পূজা হয়। Pila, family hotel do. হয়, এতিয়া একদম পুৰা family man extension lang কৰি আছে না? Dam thulong ke haladak ajo bang ani pute dokok ta chok. Jo lahai lo yo, adi thepik. Dak gallery ason ado, function do. Function do ke every week mate Saturday, Sunday lasi do do. Saturday, Sunday la nini do, la dada la, lalo neliphan pajui pon. Chingki mepik la. Resort nangpaklang pon abang. Jo. Ma de. Lalo. Cabin lo lahai. Cabin. Ho dak isi a-field do. Laso field alongsi table pen bipo dak pet ke ba hala program lang bom macho, ma function lang bom macho. Non abang swimming pool nangpaklang ponpo. Swimming pool abang ke pini swimming pool sapha pusi pu. Pine in charge aphan call lo. Seta adim an dam un-e seta dak aphrang achar pen tame paklangpo swimming pool ke. Dak Langchunglui ta do, ho la swimming pool, ho laso hem athak labang ke gym do, gym ahem. Gym kori pute jo swimming pool lo. Ho dak ke gym lo, gym kori atum ta gym kori melo, swimming pool. Langchunglui te Langchunglui choklo, lang sapha. Swimming pool sapha amatsi ingkir chek damlong. Swimming pool. Jo, cabin do. Swimming pool abun do na? So resort abang the tan. Resort thepik lapen adim ta langmepik, khalan ta khalanpik. Pima nai do, swimming pool do, gym adim do, hotel do, lapen function lang ta sa function ta do, function ta langlongpo. Bisi kevang function lang pulote Saturday pen Sunday arni si vang nangpo. Laso arni vang lote longpo. Lasi nangpaklang ponbompo, langtha de. Ladak abang ke isi cemetery pusi pu, mane pilo lake, atipit, hako ko akethe keding atum atipit. Lasi laso atipit along abang kethe atum, keding atum kithi hako ko British adin ahut ron kachedan pen kithi apran kedam atum adim si laso adim nai. Nanglitum nanglangbom moi. Jongsi labangso channel nanglitum subscribe kram te nanglitum laso channel subscribe vektha, subscribe non. Lapen nanglitum like, comment pinon. Lapen nanglitum laso video nanglitum kelang longdap prang, nangli kelang longdap prangji aphan bell icon nangli bernon. Lasi lo, lasi kadokave atum ta subscribe ik horoi la neli channel. Nanglitum aphan mesen mesen a-video nangvanpithupo. Langmepik. Kelang mesen mesen a-video ason. Nanglitum support, nanglitum subscribe nangkorilo pute neli ansose video nanglitum aphan, nanglitum athengno nangpaklang pi pon thubompo. Jo langtha, lahai lo, hala atipit lo, atipit do lapen dak mamasi kithi ma apran kedam atum amen dak tokpon pilir do lapen ladak akumlin ta parjap prong lason do. Nanglitum vanglote labang theklong pamepo. Seta neli hapan ke damdelo la atipit along an abang ke. Dam damlong seta arve jang-o pini ke. Arve ta jangsir. Lasi hala atipit along an abang neli nangpaklang delo. Paklang damdelo. Lasi lapu-an pensi neli nangpaklang ponpo, lasi lang. Adim thepik. Ingsamri. Ingsamri asonlo jo, je ingsamri nangkoklo. Athe dak ke atipit pinak apot jo. Jo lapulo. Jo. Palang, palang mepik, ingramri asap ta ingthai dai. Panlir, parai rai mire chen, ingtip chen, mat palang mepik. So, laso pu kelang roi thepo, aha, fishery thepo do, mate pukhuri thepo do, dak ok do obon, ok pine muri pine pilo pute ok do do, ok klang klang. Kelat pu parai abang ke nanglitum pima kechui ta dolo, restaurant do. Kechui ason restaurant pima na, restaurant do. Pima kechui fast food ma, angton ma do. Arum do mepik, risomar korjang atum kejui adim abang ke. Kejui aphan mepik, ingsam dop. Adim ta arni ta obi, mate arni abin ta dopik. Lasi lo. Dak ke laso arlo nangluchoklo pulotangte. Adim ke lapu hopu abangke isi tiniali pen an pu pensi arlo vang nangpo hala la fishery do hopu an abangke halapu Bodoland University pen le nangluchok ta chok, hapu pen ta vang me. Halapu pen ta ke isi a-gate do. Si hapu pen ta nanglut me seta main gate abang hala helo. Non neli hapu chirui thulo. Si nangpaklang ponbompo dei. Si nanglitum subscribe kelang pulotangte subscribe ingot. Labangso channel aphan subscribe iknon. Nanglitum support pen neli ansose video nanglitum thengno nangvanpi thekji aphan ba nangvanpi bomji aphan neli nangpaklang ponpo. Pen nanglitum la subscribe det pen nanglitum like lapen comment nangpidun, ajat ta comment sitame. Lapen ako nanglitum jongsi la neli video nangli jongsi kelang long dap prangji aphan pulotangte nangli bell icon pu abang hadak bell do, ring bell mane la kring kring ason do, hala kring kring along nangli beram klek lo pulotangte nangli si bangso video nangli lang long paprang upo. Yo. Dak achar pen video langtha. Arve jangsir amat ingsam dop bangso arni ke. Non ke la. Tomtom pen nang. Hapu amo cemetery pen nang hapu tipit pen. Vishal do ya. So, tahu nang nang nang. Halapu nang chirui si ya, si lut ponpo. Sida. Lapu la sida damlo pulote dak Bodoland kiba longpo BTC, mane pilo Bodoland Secretariat office theklongpo. Ta hapu an damdetlo, neli lapu ako Vishal along neli nangpaklang ponpo, dambomlo, lele, lele la Bodoland Secretariat, lele la. Nang nanglitum channel video nangvanpi mane Bodoland. Neli channel nang subscribe, subscribe. Kelang ke ilitum hiri Karbi Anglong pen asap atum chingthur chet asonsi dam long. Pini pini ason keklem ason puno alangtum si cheparideng et, cheparideng et long. La Vishal arlo po. Ya.